Дзӕуджыхъӕуы историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтӕ бирӕ ис. Алчидӕр сӕ дзурӕг у алыхуызон цаутыл. Фӕлӕ сӕ иуӕй-иутӕм цӕстдард кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕгомыгӕй кӕсынц, сӕ рӕзты чи цӕуы, уыдонмӕ. Куыд бахъахъхъӕнӕн ис истори, цы хуызы хъуамӕ радзурой, ӕвдисӕн цӕмӕн уыдзысты, уыцы цауты тыххӕй? Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы госпиталон уӕлмӕрд. Историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый стыр ахадындзинад ис. Ам се нусон бынаты ссардтой фыццаг дунеон хӕсты ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хӕстонтӕ. Фӕстаг къорд азы уӕлмӕрдмӕ цӕстдард нӕй. Закъонмӕ гӕсгӕ бар ис уӕлмӕрд ахафын, йӕ бынаты та сквер кӕнӕ парк скӕнын. Фӕлӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм историон бынатмӕ ӕвналын нӕ хъӕуы. Сӕвзӕрд уавӕр равзарыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй искӕй бафӕрс, госпиталон уӕлмӕрд кӕм ис, зӕгъгӕ, уӕд дзуапп стӕм адӕймаг ратдзӕн. Уӕвгӕ ӕнцон ссарӕн дӕр нӕу. Уый та уымӕн, ӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы бын фӕци, адӕмӕй та йӕхи бӕлӕсты фӕстӕ бамбӕхста. Адӕймаг ардӕм стӕм хатт ӕрбафты. Афтӕмӕй та у Дзӕуджыхъӕуы рагондӕр уӕлмӕрдтӕй иу. Нудӕсӕм ӕнусы горӕты сарӕзтой ӕфсӕддон госпиталь. Уӕд ӕфсӕддон хайады разамынд горӕты администрацийӕ бар ракуырдта уӕлмӕрдӕн зӕхх радих кӕнынӕн. Бавӕрдтой-иу дзы, куыд госпиталы чи амард, уыдоны, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй дӕр йе цӕг дунемӕ чи ацыд, уыдоны. Фӕстӕдӕр ма дзы ныгӕдтой хӕстонты дӕр. Афтӕмӕй цал уыдысты, уый банымайын дӕр зын у. Фӕлӕ сты дӕсгай мины. Йӕ рӕстӕджы ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр уӕлмӕрдыл нымад уыд. Ам ныгӕд сты революцийы агъоммӕйы азты Дзӕуджыхъӕуы мэр Марк Орел Лысенко, фенӕн дзы ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм Ястремскиты бинонты зӕппадз. Хуымӕтӕг адӕймагӕй зынтӕй ссардзӕн, фӕлӕ давджыты къухтӕ уырдӕм дӕр фӕхӕццӕ сты. К сожалению, он был разграблен. Хъыгагӕн, зӕппадз раджы фӕдавтой. Кӕд уый бӕлвырд зӕгъӕн нӕй, зӕрдӕхсаинаг ма уый дӕр у, ӕмӕ ацы историон цыртдзӕвӕн кӕлы, ӕмӕ йӕ куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, уӕд фесӕфдзӕн. Уӕвгӕ у иунӕг ахӕм хуызы конд зӕппадз, азты сӕрты нӕм чи ӕрхӕццӕ, уыдонӕй. Историон нысаниуӕг ис уӕлмӕрдӕн. Историкты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ йӕ цалдӕр хатты зӕххимӕ сӕмхуызон кодтой. Уымӕ гӕсгӕ дзы цал адӕймаджы ныгӕд уыд, уый бӕлвырд зӕгъӕн нӕй. Фесӕфт хыгъды чиныг дӕр. Естественно, в Великую Отечественную войну. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг ацы уӕлмӕрд раздӕр ауыд госпиталон. Ӕппӕт госпитӕлтӕй мӕрдты ардӕм ластой. Ома, хӕсты цӕфтӕй, низтӕй чи нал уыд, уыдоны. Уыцы рӕстӕджы сын цыртдзӕвӕнтӕ чи ӕвӕрдта, афтӕмӕй та дзы дыууын авд ӕфсымӕрон ингӕны ис. Сӕ иу дзы ссардтам ӕмӕ йӕм нӕ цӕст дарӕм. Закъонмӕ гӕсгӕ, уӕлмӕрд ивгъуыд ӕнусы ӕхсайӕм азты сӕхгӕдтой. Уымӕй 25 азы фӕстӕ йӕ хъуамӕ зӕххимӕ сӕмхуызон кодтаиккой, йӕ бынаты та скодтаиккой парк. Фӕлӕ историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый кӕнӕн нӕй. Историон цыртдзӕвӕныл нымад у. Уӕдӕ йӕ бынаты парк аразын дӕр раст хъуыддаг нӕу. Йӕ алыварс цалдӕр километры фӕзуатыл ӕрмӕст заводтӕ ис, парк дзы кӕмӕн уыдзӕн. Надо его как-то бы зафиксировать. Уӕлмӕрд хъӕуы гӕххӕттыл сфидар кӕнын, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ хъахъхъӕнын, бацархайын, цӕмӕй йӕ заводтӕ ма фесафой, фӕлӕ йӕм цӕуа цӕстдард ӕмӕ зылд. Йӕ алыварс дӕр куы ницы арӕзт цӕуид, уӕд уый дӕр хорз уаид. Ам ма ис иунӕг ӕфсымӕрон мемориал байгом кӕнын. Баныгӕнын дзы, Ирыстоны алы рӕтты кӕй бавӕрдтой, уыцы хӕстонты. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй Ястремскийты бинонты зӕппадз дӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы. Цымыдисаг у, ӕмбал ын нӕй. Кӕй хӕлы, уый цӕуыннӕ никӕй зӕрдӕтӕ риссын кӕны, цӕуыннӕ йӕм исчи цӕст дары. Уӕвгӕ, госпиталон уӕлмӕрды уавӕрыл ныхас алы аз дӕр фӕцӕуы. Бӕрнон дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ санитарон уавӕр ӕмбӕлгӕ уагыл у, ома, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы та зӕгъынц, уынаффӕ хъуамӕ рахӕссой ӕрмӕстдӕр адӕмимӕ, ӕхсӕнадимӕ, специалисттимӕ, историктимӕ иумӕйаг ныхасы фӕстӕ. Примерно в сентябре будет рассматриваться бюджет на следующий год. Сентябры каст цӕудзӕн фидӕны азты бюджетмӕ. Ӕмӕ уыцы фадат куы уа, уӕд ӕм ацы фарста дӕр бахӕсдзысты. Ӕппынфӕстаг уал къӕпхӕнгай, ӕхсӕнадон цӕстӕнгас хынцгӕйӕ, специалистты хъуыдыйыл ӕнцайгӕ, ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй хъуамӕ рабӕрӕг уа, дарддӕр ацы ран цы уыдзӕн, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, парк саразын дӕр хорз у, фӕлӕ бынатӕн историон нысаниуӕг кӕй ис, ӕфсымӕрон ингӕн дзы кӕй ӕрынцад, уый зӕрдыл дарын хъӕуы. Уӕвгӕ, уынаффӕтӕ ӕмӕ сӕрмагонд хъуыдытӕн рӕстӕг уыйбӕрц бирӕ нал ис. Ӕвӕджиауы ныгӕнӕн рӕттӕ, цыртытӕ ӕмӕ ингӕнтӕ цадӕггай хӕлынц. Уӕлмӕрд ӕмбийы. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы ис мемориал саразӕн. Ӕрмӕстдӕр уӕд баззайдзӕн госпиталон уӕлмӕрд историйы азфысты. Зыхъуаты Жаннӕ, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.